Rebbi, Rebbi iɛawen, ncallah. Iɛawen Rebbi dderya, ad ig Rebbi ad txedmem, ad tferḥem, ncallah. Ad ken-yawi Rebbi d ubrid n lehna, ad ken-yawi Rebbi. Nusa-d ɣur-wen, nusa-d ɣur-wen. D At Weɛban i ɣ-d-issawalen, i ɣ-d-issawalen, i ɣ-d-issawalen. At Weɛban mechur yisem-is, tessiɛziz ɣur yisem-is. Tessiɛziz inebgawen-is, tessiɛziz inebgawen-is. Nekkini ad cnuɣ fell-as, wa s-ssaliɣ di ccan-is, di ccan-is, di ccan-is. Nekkini ad cnuɣ fell-as, wa s-ssaliɣ di ccan-is, di ccan-is, di ccan-is. Fell-as, wa s-ssaliɣ di ccan-is, di ccan-is, di ccan-is. Nekkini ad cnuɣ fell-as, wa s-ssaliɣ di ccan-is, di ccan-is, di ccan-is. Azul fell-awen. Donc, nekkini Mass Besɛdi Ṭariq, le président du comité de village n At Weɛban. Ass-agi aql-aɣ nemlal-d ar taddart n At Weɛban i wakken ad d-neḥyu yiwet lɛada lejdud-nneɣ tagi, timecreḍt. D yiwen ccɣel i nxeddem yal seggas. Donc, d ccɣel i d-nettheggi i lmend n tririt n tregwa. Donc, nettekm à partir n tura, nettarra tiregwa, akken lɣaci i ixeddmen l'agriculture ad kmasin ad xeddmen, ad swayen tibḥirin rkul. Donc, am tmecraḍin akk iɛeddan, nessawal akk i lɣaci, nettak tinubga i lɣaci ttasen-d, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣaḥa, tisin n-tasem ar taddart n At Weɛban. Ncallah ayen i fi d-tettnadim ad d-tasem, tettafem-t. Donc, nesɛedday des moments de joie, nesɛedday des moments agi nettemlili ar kul wid akk ur neẓri ara acḥal ayagi neẓra-ten akk ass-agi. Donc, d ass n tegmat, deg-s, je lance un appel même i tuddar nniḍen ar kulli, ad d-ḥyunt akk les traditions i sɛan, yal yiwen akken wayen yesɛa, wayen yelhan, ilaq ara t-yeǧǧ ad iruḥ, leɛwayed akk n lejdud. Donc, dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, wigad akk i d-yusan, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣaḥa. C'est avec un honneur qu'on vous reçoit à chaque fois ad d-tasem, u tanemmirt-nwen tameqqrant. Tamezwarut, tamezwarut, di lɛerxer fell-awen, tis ad présenter iman-iw, isem-iw Ḥaǧ Ɛmer Mulud, ex-comité de village n At Weɛban. Uqbel ad hedreɣ, ad d-iniɣ, ad d-yawi Rebbi ccfa i yimuḍin yellan di sbiṭarat yakk yellan deg yixxamen. U tis snat, am akken teẓram, nekkni s taddart At Weɛban nesɛa yiwet lɛada, kul amezwaru n unebdu, amezwaru n unebdu, ilaq ad ẓren lɣaci belli le 28 mai i ibeddu amezwaru n unebdu. Nekkni nesɛa le 28-agi la date fixée i nxeddem timecreḍt-nneɣ. Am useggas-agi ṣṣbeḥ, c'est un mercredi, ad tt-nexdem ass n lǧemɛa. U ilmend n tmecreḍt-agi, teẓram belli nekkni nxeddem timecreḍt, nettarra tiregwa, tiririt n tregwa. U tura aql-aɣ am akken teẓram aql-aɣ di sedd n taddart. U tiregwa-agi nettarra-tent i tibḥirin. Teẓram belli nekkni deg At Weɛban, mu texdem ara tibḥirt, ɣas ad tɛeddi taddart, terga deg wayla-k, ur tesɛiḍ ara le droit ad txedmeḍ tibḥirt. U am akken teẓram daɣen akken nekkni ass n tmecreḍt, nesɛa yiwen imensi. Nesɛa yiwen imensi, nebded akk fell-as, tma d ass uẓawali. U zik, lejdud-nneɣ zik bdan sqeḍɛayen lmal, tura cwiṭ cwiṭ tuɣal tettnerni taddart, ncallah tennerni deg wayen yelhan, ttawin ttseddiqen izgaren. U ad d-iniɣ wigi d-isedqen s lqella, ad sen-d-ifk Rebbi, win d-isedqen s ssɛaya, ad sen-d-yernu Rebbi. Yella yiwen ad iseddeq, iseddiq s wul-is. U beɛd ttasen-d iberraniyen, ttasen-d iberraniyen ttẓurun, ncallah win d-iruḥen iẓur yeqḍa, ncallah ayen bɣan yeqḍa, ayen ugaden yexḍa. U ufan ad xedmeɣ, ad fkeɣ tiɣri-inu i tmura n Leqbayel, ilaq ad sɛunt d acu, une tradition. Am nekkni, c'est quotidien. Taddart At Weɛban, c'est quotidien. Kul aseggas, ala tafsut-nni taberkant i neḥzen, ur ken-ɛniɣ s leḥzen, igaden-nni i yemmuten, tini neɣra timura kul aseggas nxeddem s lmektub. L'essentiel, l'événement-nneɣ, timecreḍt-nneɣ tettɛeddi dans le bon sens. Wa uqbel ad fukkeɣ ad d-cekkreɣ imezdaɣ n taddart s urgaz tameṭṭut, nettemɛawan afus deg ufus, u yernu iḥettem-aɣ lḥal lemɛawan, awufan akk tuddar ad ttemɛawanent gar-asen, awufan akk tuddar ad sɛunt les comités de village, xaṭer taddart yesɛa le comité de village, ideg yella laman, ideg yella kullec, tella ttrebga dinna. Am tqeḍɛet taddart ur nesɛi ara comité ɣur-i, am taddart ur nesɛi, am tqeḍɛet ur nesɛi ameksa. Awufan tuddar ilaq ad sɛunt lḥaǧa i xedment kul seggas, ad hdunt kul seggas, ad teddukel, akken qqaren, ad teddukel tasa d way turu, llan lɛabad ur ttemlilin ara acḥal, mi tmecreḍ ttemlilin, d l'occasion. Tagi, akken qqaren di tmecreḍt-agi, d tizi n idammen, mi ddukkulen watmaten. Tesdukkul tadmat, tesdukkul tagmat. Timecreḍt, ɣas ur teɛdil ara yiwen, iḥettem-ik lḥal. Iḥettem-ik lḥal, ad tɛedlem, ad tedduklem, xaṭer timecreḍt-nni ur ken-yesdukkulen. Wa ad awen-d-iniɣ merḥba yes-k a Ḥamid, tikkelt tis snat, merḥba yes-k ar taddart-ik, tawwurt telli, axxam d axxam-ik, taddart d taddart-ik. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa u tanemmirt-ik. Agraw yeɛmer lmumnin. Ẓurem qḍar. Ad ig Rebbi kul ass s lḥasana. Ad tawim lbaraka. Wagi d wis tlata, wa. Ad ig Rebbi timecreḍt-agi, timecreḍt taseɛdit. Lɛeslama-nwen yakk ɣer taddart-nneɣ. Ad ig Rebbi kunwi ad trebḥem fell-aɣ, nekkni ad nerbeḥ fell-awen. Ad ig Rebbi taqcict-agi d-wwiɣ ad yiɣzif leɛmer-is. Ad ig Rebbi tislit-agi-inu ad teg tigejdit talemmast deg uxxam-iw. Ad teẓẓuɣ s iẓuran yelhan, s dderya lɛali. Ad tili nettat d wergaz-is, ad tezdi lxawa-nsen. Di leɛnaya n kra yennejmaɛen akka, di leɛnaya n tewwurt useggas, di leɛnaya n kra ken-id-yewwin ɣer da, ama d abeɛɛadi, ama d aqerrabi. Ad teḥlu yakk ddunit yis teqcict-agi. Bɣiɣ ad teǧǧuǧgen wussan-is. Bɣiɣ ad tɛic di talwit. Bɣiɣ ad tɛic di lehna. Ad s-yeḥrez dadda-s, ad s-yeḥrez baba-s, ad s-yeḥrez yaya-s, ad s-yeḥrez yemma-s, ad tɛic s ussan n tefsut. Mi d-sɛeddaɣ taqcict-inna, nekkni akka i d leɛwayed-nneɣ. Ǧǧan-tt-id imezwura, ad nettmuqul amek ad neẓẓu tajaddit-nneɣ, amek ara nexdem akken xeddmen at zik. Ur ntekkes ara ayen xeddmen at zik, ncallah sser-nsen ad d-yeqqim ɣef tuyat-nneɣ. D abernus n sser, d abernus n sser, d abernus n sser. Akka i t-id-ǧǧan at zik-nneɣ. Ṣaḥḥiken. لله رب العالمين. حياكم خير. Tamezwarut, nekk isem-iw Yamina At Ɛebslam n At Weɛban. Tin ɣur-s lɛeslama-nwen, mreḥba yis-wen. Agappa tawim ayen yelhan, ad ɣ-teǧǧem ayen yelhan. Timecreḍt-agi ǧǧan-tt-id lejdud si zik. Ur nezmir ara ad tt-nebṭel, xerṣum tagi teggra-d lɛada n zik, wamma kulci atan ibeddel. Hata, ha tarwa, nxeddem yis tibḥirin, zik yis ɛacen medden. Tura tnin akk ɣran, ffɣen akk ɣer tmura, lḥemdullah, yeɛni tura lḥemdullah. Yekkes akk lḥif-nni n zik. Yekkes lḥif-nni n zik a tarwa. Tura ma d asefru, ad wen-d-iniɣ yiwen usefru, ruḥen-iyi akk nekk isefra. F lgirra. Yenna-yas ay imjuhad At Weɛban iteddun am izerman. Ḥebrurec lehwa tekkat, nitni gezzmen igeḍman. Wwin Mbarek At Uḥemmu f 200 imeggiǧen. Melt-iyi f acu tewwin f 200 imeggiǧen. Hata, hata. Mreḥba yis-wen. Aql-aɣ tura nekkni di tmecreḍt. Ǧǧan-tt-id lwaldin, atan ad nettkemmil. Ala ta i d-yeqqimen. Tura tbeddel ddunit. Tura atnin d ixeddamen, teffɣen, aql-aɣ nkemmel nekkenti la nettkemmil tibḥirin. Lɛeslama-nwen, mreḥba yis-wen. Ncallah ad tawim sɣur-neɣ ayen yelhan. Yal aseggas ad d-tettuɣalem, kenwi ad d-tasem bxir, nekkni ad d-tafem bxir. Ad wen-d-xedmeɣ yiwen n usefru f Ɛli At Ɛetman. D alewsiw. Ɛli At Ɛetman mechur yisem-is, ɛlay wawal-is, yettɛebbi-yi-d s lmuna. Yebḍa taddart At Hicem, tqubel-it-id lemḥella. Inneqlab ar deffir-s, tesɛa lkuraǧ ay atma. Ad yili Ṛebbi d yemma-s, d wayetma-s umi tejreḥ tasa-nsen, yeɣli-asen ujgu lḥerma. Mreḥba yis-wen. Truḥem-d s wayen yelhan, ad tawim ayen yelhan, nekkni ad nawi ayen yelhan. Ncallah, imecṭuḥen ad ten-iḥerz Ṛebbi. Kul yiwen ad t-iḥerz Ṛebbi i yimawlan-is, kunwi lɛeslama-nwen ɣer taddart-nneɣ. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer dagi, ɣer At Weɛban. Nekkni nusa-d seg Iɣil Imula, l'association Ccbaḥa n Tmura. Nerza-d ɣer dagi, ɣer At Weɛban, taddart n lkurama, nefreḥ ayen din yis-sen. Nruḥ-d ɣer tmecreḍt-agi, tamecreḍt, ncallah, ad d-yawin rrbeḥ i taddart-agi tamezwarut, taddart-nneɣ diɣenni deg Iɣil Imula, akked d imezdaɣ akk n tmurt n Lezzayer. Ncallah, timecreḍt ad d-yawin lxawa, lemḥibba gar warraw n tmurt-nneɣ, d lbaraka, d usirem i tmurt. Nekkini amek i yi-tessnem, toujours qqareɣ-d, on vit pour l'espoir, aql-aɣ ad nettɛici i usirem, bac akkenni ad nkemmel abrid i d-nejren imezwura-nneɣ. Mačči kan di 1er novembre, amek i teẓram, la proclamation 1er novembre 54 deg Iɣil Imula, akken i tt-id-nejren imezwura, si Jugurtha, Masinisa, Kahina, Faḍma n Sumer, yakk nekkni ilaq ad nkemmel toujours, toujours ilaq ad nettkemmil, ad naḍeḥ ɣer zdat, ur ilaq ara, ur nessin ara marche arrière ɣer deffir, ilaq asirem, asirem, lxawa, mačči ad d-qqarem ulac, tura ma d-ixeddem agraw-inna lxir, ad d-idɛun s lxir dahin, nniɣ-asen init-d i yiɣriben, ad d-uɣalen akk bxir u ɛla xir ɣer tmurt-nneɣ, imuḍinen, ncallah ad ten-icfu Rebbi, wigad, kul yiwen ayen imenna, yeqḍa lḥaǧa-ines, ad wen-d-nini ay At Weɛban, tameɣra taseɛdit, ifa trebḥem, ufa nerbeḥ akk, ncallah, deg-s, surtout ma xeddmen akka tiririt n terga, aṭas ur neẓri ara d acu lmeɛna-ines, atan dagi, di taddart-agi, ṣafi, ɛla ḥsab amek i ken-i-fehmeɣ, yiwen yenna-d lina, d ussan, wa s-fken saɛa, wa s-fken 10 dqayeq, ṣafi ad tferqen, mazal tibḥirin dagi, ad xeddmen s nniḍam aqdim, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, d lḥaǧa imeɛnen mliḥ, ṣafi ilaq ad neṭṭef toujours di tjaddit-nneɣ, u ɛṭiken ṣṣeḥḥa i la chaîne-agi, abrid nniḍen, ncallah. Azul fell-awen, anṣuf yis-wen ar tɣiwant At Weɛban, i ɣ-d-iɛerḍen lweɛda-agi, ncallah d lweɛda tamerbuḥt, ncallah ad d-yawin akk ṣṣeḥḥa d lehna, ccfa i yimuḍan. Ad s-iniɣ d lḥaǧa yelhan, nusa-d nekkni seg Waḍiyen, nerza-d s taddart-nneɣ Iɣil Imula, d lḥaǧa yessefraḥen, d lḥaǧa yelhan. Ama d amkan, ama d tilawin ad zhut, Allah ibarek, i k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, Allah ibarek, ama d tamezzuɣt-nsen, ama d lɣaci-nsen, Allah ibarek, aḥuddu aḥunu fell-asen. U tanemmirt-ik keččini mi d-truḥeḍ ar dagi. Tanemmirt-ik, ṣaḥ. Azul fell-awen i wigad aɣ-d-iwalin. Nekkini d yiwet i d-yusan seg Iɣil Imula, lǧiha Iwaḍiyen. Mačči d tikkelt tamezwarut, usiɣ-d déjà yiwet tikkelt f useḥbiber n twennaḍt, yella-d yiwen n leqdic dagi s wazal-is, anda usan-d même si tmura n ddunit, imdanen n tmurt-agi d lɛali-ten d ayen kan, d wigad yerran azal i twennaḍt mliḥ mliḥ, d ayen ad d-ifken ttbut aql-aɣ. Kullec d azegzaw, u ṭṭfen d imdanen iṭṭfen di tjaddit, iṭṭfen di laṣel, am Iqbayel akk anda ma llan, am tudrin akk, am kul taddart tesɛa isem-is, tesɛa lqedr-is, tesɛa amkan-is, tesɛa ccɣel uɣur temmen, tesɛa amkan ideg i teṭṭef. At Weɛban-agi, Allah ibarek, sɛan yiwen n ugerruj d ameqqran, anda xedmen leɛwayed, ttfaṣalent di lawan-nsen, u ttawin-d sya u sya. Ṭṭfen tajaddit-nsen u ṭṭfen-d sya u sya. Tqeyyimen wid ay d-ittasen ɣer ɣur-sen, ama d lewɛadi-agi, ama d timecreḍt, d ayen ǧǧan at zik, timecreḍt, ticemyit, tiwizi, ayen s wacu akk dduklen imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, d atmaten akk s idammen, u d atmaten, tezdukel-iten tmurt, tezdukel-iten yiɣil-nsen. Xeddmen ɣef tmurt s yiɣil-nsen, ccemyit, tamecreḍt-agi, nitni ɣur-sen tettak-d ddwa, u tezdukel s lemɛawna n yiɣil, n wedrim, wa ad yečč win ixuṣṣen, win yesɛan, wa ad neẓren tasa d way turew. Tagi d tiɣri i at tura, d tiɣri i wigad imeẓyen-agi-nneɣ, wi akken ur xuṣṣen ara wa d nitni, xas akken wa yeffeɣ, wa yella, wa ixeddem, wa yeqqar, wa d nitni s umur-nsen, ṭṭfen di tjaddit, ur ttḥemmilen ad d-wayen lecɣal-agi. Lbaraka n wigad iṭṭfen deg-s, u ncallah nekkni ad nkemmel deg ubrid-nsen. Nekk ttḥemmileɣ wigad ixeddmen ɣef twennaḍt, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Ḥemmleɣ wi ṭṭfen di twennaḍt, u wi ṭṭfen di tjaddit-is. S yiɣil u s nnif, u s nnif daɣen-nni, xaṭer d nnif i s wacu xeddmen medden aṭas, aṭas. Aɛṭaken ṣaḥḥa, awal-iw ar dagi. Comité de village, mačči yiwet tikkelt, toujours. Deg wasmi i ṭṭaxreɣ, ɛami si 1978. Lliɣ comité, Umertayen d Lamin. La première fois, akka i d-ṭṭaxreɣ, uɣalen-d ɣur-i daɣen, mačči une nouvelle fois. Ad nexdem ayen umi nezmer i taddart, d laǧer irkelli. Deg wasmi meẓẓiyeɣ cfiɣ-as-d. Mais timecreḍt-agi, ayɣer ad tt-id-nettarra? Tibḥirin, nettarra tiregwa. Nesɛa targa-agi d-iɛeddan syahinna seg wasif n taddart, Mizarin akkin irkelli, nesɛa lmeṣraf n Bulsus daɣen, ma kečč yahin akkin targa nniḍen, nettarra-tent-id à la fois. Ih, tibḥirin lawan-agi. Lawan-agi i tent-id-nettarra, akken ad sunt tebḥirin irkelli, aman d laman. Ttxaṣṣan waman tura. Amek? Ttxaṣṣan waman ɣef zik. Non, mačči d lexṣaṣ i ixuṣṣen ɣef zik-nni. Dagi. Oui, depuis 9 ans, ulac les hivers. Ulac les hivers, il y a moins de neige. Irkelli ulaḥ deux fois i d-yeɣli udfel, taḥrirt kan akkagi tfetti din din, mais aman tiwwin-iten wwin syagi. Tout, merra, les villages, Beni Yanni, Ibudraren-inna, irkelli aman-nneɣ swan alma d At Wasif, Taxuxt, Tirwal, irkelli syagi akk i sen-wwin aman. Donc, automatiquement, ad yili lexṣaṣ deg winnat. Beɛd nekni leɛwanṣer yellan dagi d aɣmak, sufella deg udrar irkelli, newwi-ten-id ɣer taddart d aɣmak. Newwi-ten-id, alors c'est pour ça i yella lexṣaṣ n waman. Mais normalement, irkelli, mačči si les sources ad nettawi. Normalement, ad ilin les barrages. Les barrages-nni ad yuxmen la quantité d'eau yellan dagi, nesɛa aman. Nesɛa aman, leɛwanṣer aṭas, ar kan ad d-ruḥen cwiya tibḥirin, ttuɣalen-d s isaffen waman-nni, atan am dahina deg Meɣras yella yiwen ubaraj, isers beaucoup, acḥal umi yesserva. Aman-agi lukan d les barrages, di les rivières, ad yesservi beaucoup plus. Mais tettawi-d les sources, finalement, ad uɣalent ad qqarent les sources-agi, ula d les rivières-nni dagi ur sɛunt ara aman. On ne doit pas supprimer des rivières. Azul, azul akk fell-awen, mreḥba yes-wen, mreḥba akk wigad d-yusan akk ar dagi. Tikkelt tis snat, tis berdayen ad d-mlileɣ dagi yid-neɣ Mass Ḥamid deg taddart n At Weɛban. S lferḥ d ameqqran i k-id-mlaleɣ ɣer dagi, akken qqaren s ccuq d aḥmayan i k-id-nemlal. Nessaram ad nesɛeddi deg taswiɛt igerrzen, nessaram ad nesɛeddi taswiɛt yufraren ifazen, ncallah. Nessaram daɣen lweɛda-agi d lweɛda meqbulen, lweɛda ay yecfan, ay yenfan akk inezdaɣ n taddart-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant imi ɣ-tefkam tinubga-nwen ar dagi daɣen. Tanemmirt-ik a Mass Ḥamid. Di tazwara, ad k-d-iniɣ ɛeslama-nnek a Ḥamid a gma. Ad d-iniɣ ɛeslama-nneɣ ɣer taddart-agi n At Weɛban. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d aɣ-d-necden ar taddart-agi. D taddart lɛali, d taddart yelhan. Mazal ṭṭfen di leɛwayed-nneɣ, ṭṭfen di tjaddit-nneɣ. D'ailleurs, ass-agi d tameɣra ar ɣur-sen. Xedmen ttewziɛa, xedmen lewziɛa, xedmen timecreḍt. Zlan izgaren, zlan akraren, i wakken ad ččen taddart. Chaque aseggas, sɛan un événement akkagi, am wagi. Ttruḥun ad jemɛen tiregwa. Tiregwa-nsen, sɛan asif, Allah ibarek, sɛan aman, Allah ibarek, d taddart yelhan. Nekkini ad présentiɣ iman-iw di tazwara. Baraba Ṣaliḥa, la présidente de l'association féminine n At Welḥaǧ, Aẓru n Tzizwa, n At Welḥaǧ, n At Bubaddu. Nruḥ-d ar dagi i wakken ad nẓer amek xeddmen medden leɛwaled, axaṭer l'association-nneɣ, tadukli-nneɣ, tadukla yettḥaraben ɣef leɛwayed n tjaddit. Nesbedd-d tadukli-agi n tlawin i wakken ad neṭṭef di tjaddit-nneɣ, ad neṭṭef di leɛwayed-nneɣ, ad neṭṭef di lḥerma-nneɣ, ad neṭṭef deg wayen d-ǧǧan akk lejdud-nneɣ. Ad d-nerr ayen ttun, ayen yettwattun, ayen yellan d aqdim, nebɣa ad t-id-nerr tura. Nebɣa ad t-id-nerr i wakken ad naẓ yis ar zdat, ad neddu yis ar zdat. Ad d-uɣaleɣ armi d taddart-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-necden ttewziɛa-agi, imi ɣ-d-necden tmeɣra-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, ama d les responsables-nsen, le comité de village, les associations-nsen, xeddmen ayen lɛali, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Awal-iw n taggara, ad s-iniɣ, ad d-iniɣ i yiɣriben-nneɣ merra yellan di rebɛa tɣemmar n ddunit, ad sen-iniɣ azul fell-awen srid syagi seg At Weɛban. Ncallah ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Ncallah ad nemlil di swayeɛ n lxir, ncallah. Tanemmirt i keččini, a gma, imi i d-tefkiḍ tagnit ad d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan akk leɛwayed n tjaddit. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Bon, azul fell-awen, a taddart At Weɛban. Nekk isem-iw Samir At Ḥmed, Ḥeddad Samir. citoyen de village. Bon, yal aseggas nxeddem akka timecreḍt. Nekkini l'attache-inu dagi, nettaṭṭaf lewɛadi, netturganizi akk, nesserbay i ayt taddart, i wigad akk i d-yettruḥun si berra. Chaque année, ça fait waḥed 5 ans neɣ 6 ans i ṭṭfeɣ di l'attache-agi, simal ttwaliɣ lɣaci irennu-d, simal tettbeddil, nettɛaraḍ akk ad nexdem ayen imi nezmer, akken lɣaci akk d-iruḥen, ama d imezdaɣ n taddart neɣ d wigad d-iruḥen si berra, ad ferḥen s wayen i nxeddem. Aql-ak ad tettwaliḍ lɣaci, Allah ibarek. Ass-agi walaɣ les matricules si 06, si 10, 15, walaɣ les matricules 16, Allah ibarek, taddart teččur. D ayen yessefraḥen. Ad sen-nini tanemmirt-nwen, ama imezdaɣ n taddart i iqedcen akk i tmecreḍt, tameṭṭut, argaz, aqcic, taqcict. Wa sen-nini i wigad-agi yakk i tettwalid i d-iruḥen ar dagi, ad sen-nini tanemmirt-nwen, ncallah ad tawim lbaraka. Ncallah yal aseggas ad d-tuɣalem ar dagi, ad ɣ-d-tafem bxir wa ɛla xir, u kenwi ad tuɣalem bxir wa ɛla xir. Wa wen-nini ula d kenwi tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tazwara, ad ken-d-iniɣ azul fell-awen, merḥba yes-wen. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer dagi ɣer At Weɛban. Nekk s yisem-iw Awd Madame Awdiya, élue à l'APW n Tizi Ouzou. Rriɣ-d i teɣri, l'invitation le PAPC Beqbil, i d-yennan, i d-iɛerḍen yakk la majorité des gens. Ass-agi nerza-d ar dagini, d yiwet lɛada i yellan di leɛwayed-nsen. Am akken tella aṭas di leɛwayed deg Leqbayel, meɛna yewweḍ ar yiwen lweqt ruḥen ad tt-ttun. Nutni mazal-iten ttmektin-tt-id, tefka-tt-id tagi mi qqaren tadar n tiregwa, xeddmen timecreḍt, ttarran-d asif ar taddart, xeddmen yis tibḥirin, les jardins-nsen irkelli. Alors, d lɛada i yellan si zzman u teqdim. Nutni tefka-tt-id, mazal-iten ṭṭfen di leɛwayed. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqraḥat i wigad yeṭṭfen di leɛwayed n lejdud. Tanemmirt tameqqraḥat i wigad akk i yepartisipin, soit de loin neɣ de près, ɣer l'activité-agi-inek i d-yenna. Ad sen-iniɣ afud igerrzen, nettmenni-awen, ncallah, ad tɛeddim lweqt igerrzen dagi. Nekkni nruḥ-d seg Iɣil Imula, l'association n Iɣil Imula Ccbaḥa n Tmura. Nruḥ-d ar dagi, neḥḍer timecreḍt-agi. Ncallah, d tin ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin ayen yelhan, ad d-yawin, ad sdukkel Rebbi ixawa. Ncallah, ad nawi lbaraka syagi, ad nawi tuṣṣra. Ncallah, mačči d abrid aneggaru. Lxir fell-awen. Syaki, srid si taddart At Weɛban, nekkini qqaren-iyi Lḥaǧ Buɛziz, Bessaɛdi Buɛziz, n daki, d'origine At Weɛban, i tura ttidireɣ di Wehran, dinna ɣur-i tafellaḥt, ɣur-i lmaɛiṣrat n zzit, ttaseɣ-d yal aseggas ar daki, ar tmecreḍt, timecreḍt-agi nesɛa, c'est une coutume n lejdud-nneɣ, yal aseggas nxeddem-itt. Lɛibad ttseddiqen-d akraren, ttseddiqen-d iɛejmiyen, ttseddiqen-d izgaren. Voilà, aseggas-a atan nezla tlata, sin ttunefken-d, yiwen tefka-t-id taddart. Ncallah d timecreḍt ay yettḥaraben f imezdaɣ n taddart, timecreḍt ay yettḥaraben akk f lmumnin anda llan, timecreḍt ay d-yawin lxir i taddart, timecreḍt ay d-yawin lehna i taddart, Timecreḍt-a iseggmen akk imezdaɣ n taddart s ayen ilhan. Ad ten-iweqqem Rebbi s ayen ilhan, ad ten-iweqqem Rebbi s abrid n lxir, ɣer tegmat, gar watmaten, gar leɛmum, gar tuddar. Tin ad d-iɣḍel lehna di lbaladiya-nneɣ, di tɣiwant-nneɣ, taɣiwant-nneɣ, taɣiwant n Beqbil, ɣas txuṣṣ ciṭuḥ di les moyens, mi tesɛa irgazen. Irgazen-is ur tt-ǧǧan ara, ssawḍen yal taɣawsa, nesɛa-t di tuddar-agi i yellan isolées. Tura nekkni aql-aɣ di les frontières مع la wilaya de Bouira et la wilaya de Béjaïa. Dieu merci, nekkni s imezdaɣ At Waɛban, nxeddem tafellaḥt, nxeddem ifelfel, nxeddem lxeḍra. Tura, lḥemdullah, daɣen nesɛa ḥebb lemluk, d yiwen le fruit qui est très demandé, qui est très coûteux, malgré la ttṣar ciṭuḥ ugeffur, tikwal ittxaṣṣa ugeffur, mais tura aseggas-a, ahan tefka-d lɣella-s, d lḥaǧa lɛali, d-ifk Rebbi ttawil lxir akk i lɣaci, ad xedmen tafellaḥt-agi n ḥebb lemluk, axaṭer txuṣṣ à l'échelle nationale. Même di lǧiha n Xmis Melyana akked Tlemsan, la tettxaṣṣa ḥebb lemluk. Nekkni ad d-iniɣ kan, ncallah, kul aseggas aql-aɣ bxir, ad d-taf akk lmumnin bxir, ad nettili akk bxir, ṣṣeḥḥa d lehna, kulci d ṣṣeḥḥa, ad ibaɛed imuḍan ad ten-icfu Rebbi, win yesɛan ad s-d-irnu Rebbi, win ixuṣṣen ad s-d-yefk Rebbi. Fehmeḍ? Ncallah, ayen yelhan neqḍa, ayen n dir nexḍa. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ɛeslama Si Kamal Ḥamid i tikkelt nniḍen. Atan yal aseggas nuɣ yis tannumi, yettas-d. Nessaram akk ula d keččini afud di lecɣalat-agi txeddmeḍ, d ayen yelhan. Tettawi-d les reportages lɛali, les événements yelhan, tdewwer-d akk i tmurt. Bon courage. Ass-agi daɣen di ttiɛad, am yal aseggas, nettemlili-d deg umkan, di lawan, timecreḍt. Ttasen-d irkelli lɛibad i yellan di berra, ama d arraw n tmurt, ama d iberraniyen, ɛeslama-nsen di taddart-nsen. Timecreḍt-agi, ulac ajdid i d-yellan deg-s seg useggas ar wayeḍ. D lɛada i d-ǧǧan leǧdud, tettili-d tmezla, lmal ameqqran, lmal amecṭuḥ. Ur sɛiɣ ara kan leḥsabat ad awen-d-iniɣ d ass-agi, ahat iɛeggalen n useqqamu n taddart tɛeddam fell-asen, neẓra d acu yellan. Timecreḍt-agi tettbeggin-d la solidarité, lemɛawna gar inezdaɣ n taddart. Armi tura tewweḍ tesɛa une dimension tɛedda, yeɛni, i taddart. Nekkni wellah nessefraḥ s waṭas lɛibad-agi d-yettasen si berra. Nettefraḥ axaṭer nettwali-ten ttefraḥen, yetteɛǧab-asen-d lḥal. Tanemmirt. Bon, tamezwarut akken lɛeslama-inek. La troupe-agi deg yiwet n taddart, qqaren-as taddart At Weɛban. Toujours ma tili tmecreḍt akka, nxeddem iḍebbalen. Aql-aɣ ass-agi dayen tḥeḍren, aql-aɣ tamezwarut nxeddem yiwet n zzedwa dagi, ilmend n tmecreḍt-agi. U ncallah timecreḍt ad ɣ-d-yawin lehna, timecreḍt ad ɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa. tkumaṣa la troupe-agi-inu? Anɛam. La troupe-agi nkumaṣi acḥal ayagi. Les années 96, 97 nxeddem, nestabilizi. Mais uqbel, yal yiwen nettqeṣṣir cwiya zzwaqin-agi, giɣ circuler. Mais à partir de 96 ar da, nestabilizi, neffeɣ d iḍebbalen. Amek i d-tusa tikti? Amek i d-tusa tikti? Yal yiwen d acu yettqeṣṣir gar-aneɣ. Nekkini, mi lliɣ d amecṭuḥ ttqeṣṣireɣ tajewwaqt, ttqeṣṣireɣ amendayer. Wagi kkaten yid-neɣ ṭṭbel, aḍebbal-agi, jeddi-s d Qasi Budrar. Qasi Budrar yettwassen le monde entier. Safi, ssinna nettqeṣṣir cwiṭ cwiṭ, mbeɛd keččmen-d iḍebbalen ar taddart-nneɣ, nettwali-ten, mbeɛd cwiṭ cwiṭ nettqeṣṣir, nxeddem, almi neffeɣ, almi teffeɣ la troupe. Txeddmem timeɣriwin? Nxeddem timeɣriwin, nxeddem berra, nxeddem di taddart, nxeddem ɣur lwilaya n Tizi Wezzu. La troupe, tsemma dayen neffeɣ d iḍebbalen. Numéro de téléphone, ad k-t-id-fkeɣ. 06 73 58 98 71. Di lehna. Uḥmu Kidi. Timecreḍt-agi di lehna nxeddem-itt yal seggas. Nettarra tiregwa, ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ imezwura, imezwura. Netbeɛ akkenni di lxir d aɣ-d-ǧǧan. Lxir d aɣ-d-ǧǧan ur nezmir ara ad t-neǧǧ. Nxeddem timecreḍt, ttruḥun-d akk leḥbab-nneɣ, ttruḥun-d irkel ɣer dagi ɣur-neɣ, nefreḥ yis-sen, ferḥen yis-neɣ, u lɛeslama-nwen ɣer taddart-nwen. Timecreḍt-agi nxeddem-itt yal seggas, ttruḥun-d kul seggas, ttruḥun-d sya u sya. Nferreḥ yis, ferḥen igad yettruḥun, tferreḥ taddart, ttruḥun-d akk leḥbab ɣer dagi, ttilin iḍebbalen, tili lmakla, yettili yal lxir. U kenwi, yeɛṭikum ṣṣaḥa imi d-truḥem ɣer ɣur-neɣ. Ikter xir-wen, di tiṭ tameqqrant n taddart-nwen. Ad wen-d-iniɣ tazwara lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ azul d ameqqran akk i kra n win d-iruḥen si lebɛed neɣ si leqreb, i as-nerr akk tajmilt, akken i ɣ-rran tajmilt ass-agi, tefreḥ yes-sen taddart-nneɣ. Nekni timecreḍt-agi d leɛwayed ǧǧan-tt-id lejdud-nneɣ. Mazal ad tt-nettkemmil ula d lferḥ-agi i d-ilulen tura. Mazal ṭṭfen di tjaddit-nneɣ, d ayen i nessaram, d ayen i nefreḥ. Mazal ad tt-qeddmen, ncallah, ɣer zdat, ur ttwexxiren ara, ur tettun ara tajaddit. Tagi ad wen-d-nini lɛeslama-nwen pour une deuxième fois. Azul akk fell-awen, lɛeslama-nwen akk ɣer taddart-nneɣ. Tmeɣra yakk i nettraǧu mkul seggas, tiregwa, neqqar-as ad d-nerr akk tiregwa. Ass-agi d ass yifen akk ussan di ddunit. Temlal tasa d way turu. Ad d-iniɣ mreḥba yes-sen akk, akk i wigad i d-yusan si berra, ay ameqqran, ay amecṭuḥ. Mreḥba yes-sen akk i ay taddart-nneɣ. Nekkenti d la troupe, la chorale n At Weɛban. Qqaren-aɣ tiregwa n At Weɛban. Semman-aɣ tiregwa n At Weɛban, acuɣer? Nebda ccɣel-nneɣ di tregwa n At Weɛban, dɣa s yiwen i ɣ-isemman akka tiregwa n At Weɛban. Deg-s l'association. L'association-agi tkumaṣi presque waḥed 2 ans ayagi kan seg wasmi tkumaṣi. Deg-s l'association, deg-s la troupe, la chorale. Acḥal? Di leɛnaya-nwen, a wigi yesɛan ddula, les dirigeants n lmendina. Ad ruḥen ad t-nawin. أهلا الياس. Ça va, ça va. Ça va. Ɛni thuẓer da? Teɣlaḍ ara. Waxa ḍegger yiwen, terniḍ yiwen, ḍegger yiwen, rnu yiwen. Yiwen.